Pamiarsa, prawartaka Pujawali kaping selaé Pura Giri Kusuma Bogor ngaturang puja sané karauhin olih pinandita sa-Jabodetabek. Santi puja antuk ngaturang pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda pujawali puniki sida mamargi antar saha jagaté siga manggih karahayuan. Prawartaka Pujawali kaping selaé Pura Giri Kusuma Bogor nglaksanayang santi puja sané karauhin olih 100 diri pinandita sajebag Jabodetabek. Édan ring sajeroning nyanggra Pujawali Pura Giri Kusuma Bogor sampun kakawitin malarapan ngamargiang paruman ngaturang ayah-ayah majejaitan olih serati banten saking pura sajebag Jabodetabek. Pamargi inucap kalanturang antuk ngamargiang nunas tirta saha makemit. Sadurung santi puja kariin antuk masimakrama pantaraning umat Hindu sané matetujon nincapang janana utawi pangruhan indik agama Hindu. Santi puja puniki kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Silih tunggil manggala prawartaka Pujawali kaping selaé Pura Giri Kusuma Bogor I Wayan Nurjaya maosang, santi puja wantah pinaka pamargi antuk ngrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda pujawali sida mamargi antar, turmaning jagaté sida manggih karahayuan. Wau pertama kali kocap niki ring Pura Giri Kusuma niki, untuk santi puja, teman-teman pinandita sampun sering diundang. Sejabodetabek ya, Pak? Nggih, Jabodetabek, kénten lah usulan para pandita driki, nggih, harus dilaksanakan pada Pujawali sekarang, karena niki Pujawali perak niki, yang ke-25, kénten. Nggih, pada prinsipnya kami selaku panitia niki sangat-sangat mendukung kegiatan niki, santukan niki hal yang baik. Nah, kemarin kami juga sudah melakukan puja Darma Tula, Darma Tula Ada secara kegiatan ya? Online, nggih. Nah, yang dana maksudnya itu supaya aura Pujawali itu sudah terasa oleh warga, kan. Becik niki kemarin komentarnya gitu, diharapkan kegiatan Darma Tula nika terus dikembangkan di panitia supaya perayaan Pujawali yang ke-25 niki berjalan dengan baik, lancar, labda karya, kénten, dapat memberikan manfaat juga terutama kepada warga kami yang ada di Bogor niki. Sakadi kauningin, Pujawali kaping selaé ring Pura Giri Kusuma Bogor kamargiang nemonin rahina purnamaning kapat. Saking Bogor, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.